Sisimiut TV-ata toqqaannartumik aallakaatitsinera aallartippoq ullumikkut juunip aqqarngani 2025 pingasunngornermi. Unnuk manna toqqaannartumik Taseralimminngaanniit aallakaatitsineq ingerlatissavarput aamma YouTube-ikkut isiginnaarneqarsinnaasoq. Sisimiut TV-atalu lokaalikkut signaaliatigut Sisimiuni aamma isiginnaarneqarsinnaasoq. Unnuk manna aamma maani tusarnaariartoqarsinnaasoq kajumissaarutiginikuuarput, isertoqarpallaanngilagut kisianni pulaartussagut piareersimapput. Unnuk manna marlunnik sammisaqarluta aallakaatitsissaagut, siullermik aasaanerani meeqqanut sammisassaqartitsinissaq pillugu kommunimi atorfeqartut marluk Parnannguaq Sigurdsen, atuilluartuunissamut siunnersorti, aamma Kirstine Olsen, suliniutinut siunnersorti, taakkua pilersaarutit pillugit paasiniaaffigissagatsigit. Taakkua pereerutsigit akunniliumaarpugut immiuteriikkamik appisimaartunik erinarsortunik, taavalu taassuma kingorna unnuk manna sammisassaq kingulleq tassaapput Sisimiuni angallataatillit, tassa siornatigut umiatsiaaraatileqatigiinni aamma taaneqartarlutik ilisimaneqartut. Tassanngaanneersut siulersuisuni siulittaasup tullia Carl Berthelsen, taavalu aamma takanani angallataatillit talittarfeqarfiani imaluunniit puttasoqarfiani havnemesteri Moses Willumsen, taakkua pulaartorissavagut. Isiginnaarluarina. Pulaartussagut ingereersimasut taarikkakka. Parnannguaq Sigurdsen, atuilluartuunissamut siunnersorti Qeqqata Kommuniani, tamassa. Qujanaq. Saninniippoq Kirstine Olsen, suliniutinut siunnersorti aamma Qeqqata Kommuniani, aamma illit tamassa. Qujan. Ilissi maani pulaartorinissinni tassa oqaatigereerikkattut aasaanerani meeqqanut susassaqartitsinissaq taanna sammissavarput. Parnannguaq, juulip qaammataata ullui tamangajaasa aallaqqaataani 25 ilanngullugu minihallimi maani eqqatsini qanittunnguamiittoq. Tassani susassaqartitsinissaq ingerlanniarparsi. Tassa kajumissutsimik suleqataasinnaasut taakkua peqatigalugit. Taannalu taaneqarsimavoq Aasaq Nuan. Aamma sommerskolemi ilaasa aamma taagorpaluppaat. Taannaana Aasaq Nuan sunaasoq? Tassa Aasaq Nuanni 2022-mi aallartinnikuuvoq. Siullermeerluni ingerlanneqarluni, taava massakkumut ineriartorujoorpoq. Ukiut marluk kingulliit, ukiut pingasut kingulliit peqataaffiginikuuakka uanga. Tassa meeqqanik sammisaqartitsinissaq Qeqqata Kommuniani aasaanerani pingaartikkatsigu. Qeqqata Kommuniani maani Sisimiuni meeqqat 800 pallippai, tassa atuartut 800 pallippai. Tassungalu taakkualu aasaanerani 26-ani juni atuanngiffeqarlutik aallartittussaapput. Taavalu, qanoruna, aggustip 18-ianni atuariartoqqittussaallutik. Taava piffissami tassani sapaatip akunnerani arfineq-marluusuni sammisaqarsinnaanissaanik periarfissarsiorpagut meeqqat tamaviisa første klassimi 10. klassimi. Tassa siunertarivarput meeqqat tamarmik piumassusertik aallaavigalugu sammisassanut orniguttarsinnaanissaq. Nalunaarutissinni tassa oqaatigineqarpoq aasaanerani kikkut tamarmik Sisimiut soorlu qimallugu feriartartut aallarlutik. Taamaammat aallanngitsut taakkua periarfissinniarlugit suliniut ingerlanniarneqarpoq. Taava minihallimi taanna ingerlatsinissaq qulingiluaniit ualikkut sisamat tungaanut sammisassaqartitsinissamut tassa kajumissutsiminnik suleqataarusuttunik ujartuivusi, kikkunukua ujartorisi? Maa Kirstine, Kirstine taanna kikkut suleqataasinnaapput tassani. Ja, tassa kikkulluunniit suleqataarusuttut tikilluaqquagut, peqatigiiffinninngaanniit inuit namminneq soqutiginnillutik aasaanerani sammisaqartitserusullutik ikiuukkusuttut tamaasa tikilluaqquagut. Uani pingaartikkatsigu aasaanerani meeqqat susassaqartinnissaannut inuiaqatigiit tamatta kivitseqataalluta, suleqatigiilluta, susassaqaqatigiilluta, ineriartortitseqatigiissasugut, taamaalillutalu meeqqat assigiinngitsorpassuarnik susassaqarnissaannik ilaatigut neqeroorfigerusullugit. Ulluinnarni immaqa misilittanngisatik ilaatigut misilissinnaaniassammatigit taavalu immaqa nutaanik kammattaartorlutik. Tassuunakkullu pinaveersaartitsineq aamma nuanniitsunut saattoqarnissaanut ilaatigut immaqa ingalassimaarniarlugu nuannersunik ineriartortitsinissamik periarfisseerusulluta taamaasiorput. Taava Ujartukkassi taakku peqatigiiffiusinnaappat imaluunniit innuttaasut kikkulluunniit immaqa sammisassaqartitsinissamik soqutigisaqartut? Ja. Tassa peqatigiiffiusinnaapput assersuutigalugu soorlu kalattoortartuuguni immaqa aamma periarfissilluta taamatut minihalli ammatinnerani piffissap taassuma iluani nammineerlutik ingerlatserusuttut, assersuutigalugu taakku kalattoortartut ila periarfississinnaavugut immaqa 1 time, immaqaluunniit 2 timer piffissaq atorsinnaagaat taamaasillutik meeqqat susassaqarnerannut aamma peqataallutillu immaqalu nutaanik ilaasortaqalernissaminnut immaqa aamma katersisinnaallutik taamaasillutik. Aamma imaassinnaasoq arlaat qitittartoq. Qitinnermik nuannarisalik soqutiginnittoq ineriartortitaarusuttut immaqa periarfissaqanngitsoq kisianni sungiusaanissaminnik aamma taanna periarfissatsialaavoq nutaanik misilittaanissamut katersivissatut. Paarnannguaq, ullut taakku taatsiarpagut juulip aallaqqaataani 25-ani minihallimi, tassa ullaakkut qulingiluanik sisamat tungaanut minihalli ammatinneqartassasoq. Taava aamma skemaliortoqarumaartoq ila. Taava soorunami apeqqutaalluni qanoq amerlatigisut taakkua taamatut sammisassaqartitsinissamut peqataarusunnersut qanoq agguataarneqartarnissaat takorluugaava? Tassa Qeqqata Kommuniani pilersaarusiorneq ingerlannikuuarput. Sommerskole minihallimiiginnanngilaq. Kisianni periarfissarsiornikuuvugut assigiinngitsunik, suleqatigiissitanik pilersitsinnikuuvugut, assigiinngitsunik suleqaterpassuaqarpugut sommerskolemut suleqataasunik. Taakkua kajumissusertik aammalu qanoq, piumassusertik aallaavigalugu piginnaasatik atorluarlugit, meeqqanut tunniussinnaassaat taakkua pingaarnertut qanoq, pingaaruteqarami ilaa soorlu ilisimalluakkat meeqqamut ingerlateqqissinnaasaat, ilikkarsinnaasaat, immaqaluunniit sammisassat taakkua assigiinngitsut qanoruna sammisaqartitsiffigineqarsinnaasut. Assersuutigalugu ukiuni kingullerni ineriartorfiusumi una aasaq nuannini sommerskolemi vandcykelertitsisarneq ingerlanneqarnikuuvoq. Suleqaterpassuagut peqatigalugit, qanoq, maani Taseralimmi aamma filmertitsinerit ingerlanikuupput. Assigiinngitsunik qanoq, igaqatigiinnerit, soqarpa. Nipilersorneq. Kirstine, taakku soorlu kingumut qivialaarutta ukiuni taakku siuliini sammineqartarsimasut suukkajunnerusarsimappat? Tassa Parnannguup eqqartugai taakku ineriartorput, suliniutit ukiumiit ukiumut nalilersuinikkut aamma periarfissanik nutaanik takkuttoqarneratigut ineriartortinneqarput. Una suliniut 2022-mi kommunalbestyrelsi aalajangereernerata kingorna meeqqat, qanoq, atuareernermi kingorna, qanoq, una sommerferie ila aallartikkaangat susassaqarnissaa taanna anguniarlugu, politikkikkut taamatut sulisoqarnera taakkunannga aallartikkami. Taavalu massakkut ukiut tamaasa ingerlaartartunngorluni. Aallarteqqaarmat taamanikkut eqqaamavara, Aasivissuit Nipisat ilaatigut periarfissaasimavoq meeqqaninngaanniit misilittaaffigiartorneqarsinnaalluni. Qangatut, qanganisarsiutut ila sulilluni misiliilluni ilaatigut Kangerlussuarmukarlutik misiliiartortoqarnikuusoq eqqaamaniarpara. Taavalu aamma asimukartitsinerit, assaquttamukartitsinerit, nuniaqatigiinnerit, qaqqamukaqatigiinnerit, ataatsimoorfiusut tamakkua aamma piusarput. Sulilu aamma piusussaallutik. Sisimiut oqimalaarnissaannut periarfissaqartarsimapput nikilaarlutik taakku taasatit soorlu Aasivissuit Nipisat alakkarlugit imaluunniit immaqa suliaqarfigiartulaarlugit. Soorlu maani illoqarfimmi sammisassat taakku eqqarsaatigalugit imaluunniit sammitinneqarsinnaasut eqqarsaatigalugit suleqataajumassuseqartarneq qanoq ittarsimava ukiuni kingullerni? Assut ineriartorpoq massakkut, aamma nuannarisorujussuuarput Qeqqata Kommuniani suliffeqarfiit ilaatigut suleqatigalugit ineriartortitsisinnaagatta. Taamaasillutalu meeqqat periarfissaannik kivitseqatigiilluta. Una Sisimiuninnaq ingerlanneqarneq ajorpoq, aamma Maniitsumi ingerlanneqartarpoq. Periarfissalli apeqqutaallutik aamma taakku namminneerlutik pilersaarusiortarput. Aamma nunaqarfinni taanna misilittagaqarfigineqarpoq. Tassa Qeqqata Kommunia tamakkiisumik isigalugu taanna ineriartorneq aallunneqarpoq. Paarnannguaq, ullumikkut juuni aqqarngat, ulloq aasiit ingerlalertortorujussuussapput juulillu aallaqqaataa Nuunngannannguaq angussajunnarsivarput. Maannamut suleqataajumasussarsereerpisi? Tassa suleqataajumasunik ulikkaarpoq. Suleqatigiilluta sommerprogrammi ineriartortipparput, naatsorsuutigivara aamma meeqqat aasaanerani ferialinnginneranni sommerprogrammi taanna inaarsarumaaripput, taamaasilluta aamma atuartunut tamanut apuussinnaassaaq. Taava una saqqummiussimasarsi Minihalimi ingerlanneqartartussaq tassa taannaanerussava massakkut ujartuiffigisarsi immersorniarlugu skemamik taasarsi soorlu ullormiit ullormut susoqartarnissaanut eqqarsaatigalugu? Ja, tassa ilaatigut aamma taanna ujartuivugut kajumissutsiminnik suliumasunik. Kingumut qiviaqqilaarutta ingerlanneqartarnerani meeqqat qanoq misigisaqarfigisarneraat illit nalugaluarpara ukiut siuliini qanoq suliffigisimanerit taanna kisianni qanoq meeqqat igisarsimavaat? Tassa meeqqat amerlasoorujussuupput ataasiarluta, ataasiarnata misilinnikuuarput minihalimi sammisaqartitsilluta. Pinnguaaterpassuit assigiinngitsut saqqummiullugit, tassami saqqummitsillugit, taava meeqqat kikkulluunniit piumasut timitit aalatikkiartorsinnaallugit. Asorpassuit, arsaannerit, ishockeyernerit, pissittaarutit, tamakkua assigiinngitsut timi atornissaanut sakkussanik peqarluartarput pikani. Taava taakkua aamma atorluarlugit sammisaqartitsinikuuvugut. Aamma nuannarilluarneqarnikuuvoq ukioq kingulleq vandcykelit atoqqaarfissiornerani. Tassani Qeqqata Kommuniani vandcykeliutigut quliupput. Meeqqat nuannarisorujussuuaat. Atorneqaqqissagunarsipput ukioq manna. Tassa taanna siunertarivarput. Containerimik pissarsilaariarluta taavalu immaqa puttasuaqqamik pissarsilaariarluta qajannaannerusumik meeqqat aqqartarnissaat tassami qajannaannerusumik ingerlanissaat aamma suliniutigivarput. Jessiina, taamatut ingerlatsigaangassi soorlu meeqqat assersuutigalugu minihalimiipput ila imaluunniit aamma taariikkattut Sisimiut qimalaarlugu arlaannik nikipput. Soorlu sumukarnissaat sumiinnerat pillugu angajoqqaanut attaveqartarneq qanoq aaqqissugaasarpat? Tassa uku angalasussat angalanissaannut taakku angajoqqaat akuersiseqqaarneqartarput. Ukioq manna taanna aaqqilaartussaavarput, qanormana. Serravik suleqatigalugu tilmeelerfissat taakkua massakkut ingerlaterujoratsigit. Taava soorunami angajoqqaat taakku akuersinerat pineqaqqaartarpoq. Taavalu isumannaatsumik angalanissaq eqqarsaatigalugu paasissutissat tamaasa pineqartarput. Sullissinni taanna qaffasittoq angorusuttuaannarparput. Nuannersumillu misigisaqartitserusuttarluta. Ukioq manna suleqataalluarnissaq taanna angussagussiuk qanoq kajumissaaruteqarsinnaavusi soqutiginnittunut taamatut piumassutsiminnik suleqataasinnaasut eqqarsaatigalugu? Nalunaarniaritsi Parnannguamut immaqaluunniit uannut aamma Apollonia saaffigineqarsinnaavoq. Taakku Qeqqata Kommuniata Facebookiani saqqummiuteqattaarpagut periarfissasuunersut taava aamma toqqaannartumik aperineqarsinnaavugut, oqarfigineqarsinnaavugut. Kammagiikkaanni soorlu soqutigalugu immaqa qititsitsilaarusulluni, misiliilaarusulluni, periarfissaq taanna tigulluarneqarsinnaavoq minihallimi ammatitsinitta ilaa atorneqarsinnaalluni aamma peqatigiiffiit amerlanerusunik ilaasortaqalernissaat eqqarsaatigalugu taakku atorluaqqunarput, atornera akeqassanngilaq taava uagut ataqatigiissavarput ammatitsinissamik piffissami atuinissaq. Parnannguaq, apeqqutigisannut illit ilassutissaqarpit qanoq kajumissaaruteqarsinnaaneq taanna apeqqutigigakku? Tassa periarfissatsialaavoq. Nammineq soqutigisat pikkoriffigisallu meeqqanut ingerlateqqissinnaanissaat. Tassa uani apeqqutigiumasakka amerlanerit apeqqutigigakkit taanngisassinnik oqaatigisassaqaraluanngilasi arlaannik naggataatigut. Uanga tassa massakkumut nalunaareernikuusoq uku suleqataarusullutik suleqatissamaatigut. Qujaffigerusuppakka periarfissamut taamaattumut kivitseqataallutik nuannersumik suleqatigiinneq aallaavigalugu suleqatigiikkatta, qujanarujorujussuaq nuanneqaaq aamma meeqqanut sullissinissarput taamatut periarfisseeqataaffigimmassuk qujarusuppunga. Parnannguaq, ilassutissaqarpit? Naa. Qutsavigaasoq Parnannguaq Sigurdsen, Qeqqata Kommuniani atuilluartuunissamut siunnersorti. Suleqataa aamma Kirstine Olsen, suliniutinut siunnersorti. Qujanaq takkukkassi. Tassalu oqaatigisaattut taakkua saaffigineqarsinnaapput taanna suliniut pillugu taatsiagaattullu aamma Facebookimi taanna saqqummiunneqarnikuummat tassani takuneqarsinnaavoq aamma qanoq oqaasertalerneqarsimanersoq, susoqassanersoq imaluunniit qanoq kajumissaaruteqartoqarnersoq. Taava maannakkut immiuteriikkamik nipilersortunik akunniliuteqalaassaagut, akunniliuteqareerutta oqaatigisattut Sisimiuni angallataatilinninngaanneersut pulaartorissavagut, akunniliutigissavagut G60-ikkut atussavaat, ukua oqaloqatiginerani immaqa aamma tulluarsinnaavoq, sassartussanik utaqqiinnarpugut. Sassartussanik utaqqiinnarpugut. Oqassanata tusarnaarusaaginnarpugut. Akissanata tunuarsimaarusaaginnarpugut. Yeah, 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 tappiitsutummi Uteqqatigalugu soqutiginngitsuusaaginnartarlugu. Qarsupiinnarlugu takunngitsuusaaginnartarlugu. Misigissanagu upperinngitsuusaaginnartarlugu. Maluissanagu piviusuusoq saneqqutiinnartarlugu. Yeah, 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 tappiitsutummi pissuseqarluta isiginngitsuusaaginnartarpugut. Tusilartutummi pissuseqarluta tusaanngitsuusaaginnartarpugut. Soriarsinnaanngitsutut sassartusanik utaqqiinnarpugut. Ineriartornissamut aqqutissiuussisinnaasussanik. Neriuutigalugu sunnersimaneqarneq qaangissallugu. Neriuutigalugu piginnaassuseq tigujumaarlugu. Yeah, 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 yeah. Tappiitsutummi pissuseqarluta isiginngitsuusaaginnartarpugut. Tusilartutummi pissuseqarluta tusaanngitsuusaaginnartarpugut. Tusaanngitsuusaaginnartarpugut. Sassartussat utaqqiinnarpugut. Tusarnaarparput akuniliullugit G60-ikkut atormassuk sassartussanik utaqqiinnarpugut, taanna immiussaq Sisimiut TV toqqorsivianinngaanneerpoq 2000-ikkut qiteqqunnerani Aasianni Nipiaa Rock Festivali ingerlanneqarmat immiunneqarnikoq. Unnuk manna pulaartussavut kingulliit Sisimiuni angallataatilinneersut maanga ingereerput Carl Berthelsen, Kaali, siulersuisuni siulittaasup tullia tamassa. Qanoq. Taavalu aamma angallataatillit puttasoqarfiani havnemesteri taama taasarsimavaat Moses Willumsen, tamassa. Qujanaq. Kaali, aallarniutigilaassavakkit siulersuisuniikkavit. Taanna Sisimiuni angallataatillit maannakkut taamatut taaguuteqarpoq. Kingumut qivialaarlunga eqqaamasarakku Sisimiuni umiatsiaaraatileqatigiinnik taaguuteqarnikuusoq, qangaana taaguutaa allanngorami? Eqqaamarpianngilara, kisianni ukiorpassuunngillat. Ukiorpassuarni Sisimiut Bådforening umiatsiaaraatileqatigiit, taava kalaalinngorsaanermi taanna aamma umiatsiaaraajunnaarami amerlasuut. Umiarsuaranngorami ilaat. Taamaattumik angallataatilinngorpoq Sisimiuni angallataatillit. Tassa unnuk manna eqqartussavarput taanna klubbersi imaluunniit aamma tassami Sisimiut Bådklubbimi qallunaatut taaneqartartut allassimasut takugakku angallataatillit tassa takanani puttasoqarfimmi talinngasarniaraanni ileqqoreqqusaqartoq, inissamik tunineqarsimasariaqartoq, normoqartartut aammalu inissamik qinnuteqartoqartartoq takanani angallammik talinngatitsisassagaanni taakku oqaluttualaarsinnaavigit soorlu ileqqoreqqusasi qanoq oqartut? Tassa siullermik takaani ilaasortaasariaqarpoq. Soorunami aamma umiatsiaaqartariaqarpoq. Ilaasortaanermut ukiumut akiliisoqartarpoq. Taakkua najoqqutaralugit qinnuteqartitsisarpugut upernariartornerani. Umiatsiaat immikkoortereerneqartaramik angissutsinut sisamanut tallimanut. Taava taakkua najoqqutaralugit pilersaarusiornikkut taakkua inississorneqartarput. Taamatut naammassigaangata inissallit ikiligassaannik nassittarpagut. Uttasorpaalunnguupput qanoruna amerlatigisunik takanani angallatinik talinngasoqarsinnaasoq imaluunniit ilaasortasi qanoq amerlatigippat? Orsi immaqa nalunnginneruva qassit talinngasinnaanersut massakkut. Ilaasortagut eqqaamaqqissaanngilakka qanoq amerlatiginersut, kisianni amerlangaatsiartorujussuupput. Kisianni puttasut inigineqarsinnaasut maannakkullu tamakkerlugit inissaanut tunineqareersut 260-iupput. Taavalu taassuma saniatigut politiit angallataat immikkut aamma puttasoqarluni. Tassa immaqa 261-inut inissaqarpugut kategoriinut sisamanut aggorlugit A, B, C, D, tassa imaappoq mikinerpaaninngaanniit anginerpaanut. Umiatsiaq silissusia aallaavigalugu taakkua inississorneqartarami. Tassa unnuk manna maaniitippassi aamma sapaatip akunnerata uuma siuliata naalernerani takugakku taakkua puttasut aqqaassorneqartut. Tassa maannakkut ullumikkut aamma takuara suli aqqaassuineq ingerlanneqartut imaluunniit aqqartitereernikut suli suliarineqartut. Tassa imaappa ukiup taamaalinerani aqqaassuisoqartartut taakkuninnga puttasunik. Apeqqutaaginnartarpoq Kangerluarsunnguup qanoq sikoqartiginera, taavalu aamma qaanngoq. Sikut puttaat tamakkua saavikkaangamik qajagisaqarnittut puttaanik, qanoruna, puttasunik aqqusaarisaaramik taavalu aningaasarparujussuarnik naleqarsinnaasarlutik ajoqusikkat. Taamaattumik Kangerluarsunnguaq sikueraangat aatsaat sikunnguppat taava tassani aqqaassuineq aallartittarpoq. Ukioq mannali takanani angallaterput savimineq uanga taasarpara anersaarsuaq. Taassuma siku aserorterpaa taava taamaalilluni siusinaarnerulaartumik maannakkut aqqaassuugut. Tassa apeqqutileruttorlugu ukioq manna siusinnersoq aqqaassuinersoq imaluunniit kingusinnersoq. Tassa apeqqutaasarami siku, maannakkut Kangerluarsunnguup ima imiunermik taavalu sikugaangamik issusuurujussuarmik sikattumik sikusarami taamaammat iluaqutigisorujussuuarput una anersaarsuaq sikunik aserorterimmat. Ilaasortasi kajumissaarpasi taamatut aqqaassuisoqarnerani ikiuussinnaasut ikiukkiartoqqullugit, ikiukkiartortoqarluarpa? Tassa imaappoq, ilaasortaaniaraanni takanani taavalu inissamik tunineqaraanni. Taava ilaasortat taanna pisussaalertarpoq 8 tiimi ikiuutissalluni takanani. Imaassinnaavoq eqqiaanernut, qalluinernut, aqqaassuinernut, sunut assigiinngitsunut 8 tiimi pisussaaffittut tunniunneqartarput ilaasortanut. Ukioq mannalu uanga havnemesteriuninni ukioq manna aatsaat tassa pernarlugu misilipparput puttasut Iinniminngaanniit tiimut ataatsikkut aqqarlugit. Misilissimavaat uanga feriarlunga ingerlaarninni aqqaassuusimapput arfininngummat. Maannakkullu inaarsaatigalugu kalunnerit sukaterpagut tassa imaappoq puttasut aalarullaarsinnaajunnaarlugit. Taavalu aamma ilaa puttasut isuinik kisaatit ittoqarsimasut kalunnerit. Taava nutaanik kalunnilerlugit, Legorsuarnik kisarlugit. Maannakkut suli naammassinata maannartussaariarama majuarama naatsorsuutigaara immaqa takanna kisaassuaq kingulleq nakkartilissagaat. Uterfigeqqissavagut taakku suliarisartakkasik. Ja. Kaali, tassa siulersuisuniikkavit una umiatsiaarutileqatigiinni oqangaajuttarpunga sungiusimanikuunermik angallataatillit taakku tassa aasaaneraniunerusut taakku puttasuutisi aqqaqqasarmata peqatigiiffiup sami ingerlaasia taannaana apeqqutigilaarusullugu assersuutigalugu ukiaru immaqa novembarikkut aallartisimalaarneranni qallorneqassapput taava aappaagu tassa massakkutut taamaalinnerani aputaareerpat aqqaqqinneqassapput. Peqatigiiffik taava qanoq ukiup taamaalinerani tassami angallaffiunnginnerani qanoq ingerlaasaqartarpa, qanoq ingerlasarpisi? Tassa suliassavut ikilisarput, sulisut feriartarput imaluunniit asuerallartarput pilersaarusiornissatta tungaanut. Kisianni atorfeqarput takaani. Taavalu aamma siulersuisut ataatsimiittarnivut ikilisarput. Oqaluuseriassagut ikilisarmata. Taakkua suliassat assigiinngitsut siulersuisuni aamma immaqa arlaannik tunngassuteqarsinnaapput peqatigiiffiup ingerlanerani ila pinngitsoorani tassami akiliisoqartarpoq ila tamakku isumagisassat assigiinngitsut agguataarneqartarsimassapput siulersuisuni. Taavalu qinnuteqartut immaqalu ilaasortaajunnaartut angallataarut tamakku allat. Aamma tassa tamakkuusarput ukiup kingunerani immaqa suliarisartakkasi. Tassa taamaappoq. Ilaasortaaniaraanni soorlu oqaatigereeriga akiliisoqartarpoq ukiumoortumik 500 koruuninik. Taannalu ataatsimeersuarnermi aalajangersarneqartarpoq. Ukiumut qanoq akiliutigineqassanersoq kiisalu talittarfimmi takaani inissaqarniaraanni angallatit taakkua angissutit sisamat qanoq akeqartinneqassanersut, qaffassanersut imaluunniit uninngaannassanersut aammalu pilersaarusiatsiliortaratta suut aningaasartuutigissanerlugit eqqartorneqartarmata siunnersuuteqartarpugut qaffassappata, akiliut qaffassappat siunnersuutigisarparput. Ataatsimeersuarnermilu tamakkua akuerineqartarput. Takorlooriga immaqa ukiut tamaasa qinnuteqartoqartarsimassaaq takanani puttasuniilertitsiniartunik angallatinik ila. Taamaappa? Suu. Tassa qinnuteqaraanni taava inissamik tunniussisoqartarpoq. Imaanngilaq pigigaat kisianni takaani puttasut peqatigiiffiup pigai, aamma inissat peqatigiiffiup pigai. Oqartoqarsinnaanngilaq uangaana taanna talittarfigai illit peerit. Tassa taanna aalajangersimalluinnaqqissaarpoq. Taava inissat aalajangersimasut aamma inissarisarpaat. Ilaannikkut allanngortitserisoqartarpugut assigiissaarneqartarami angallatit angissusii. Angivallaartut mikisunnguarlu sanileriikkunik kusanassanngimmat aamma ajussagami. Oqaloqattartutsinuna taavalu taanna nangiinnaruk. Puigorpiuk. Pingaaruteqartorujussuuvoq ilaasortaaniaraanni taanna sulisussaatitaaneq, pinngitsoorani sulisussaatitaaneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq peqatigiiffiup ingerlaneranut aningaasartuutit ikinnerusarmata. Aamma ilaasortagut piginnaasaat assigiinngitsuusaramik, ilaat sanasut, ilaat qalipaasut, allanillu suliaqartartut, tamakkua atorluartarpagut. Taanna qinnuteqartoqaraangat taava utaqqisoqartaqaaq sivisuumik imaluunniit ingerlaannapajaaq pissarsisinnaasarpat? Qinnuteqarfissaq killeqartarpoq. Ulluuna nallerpat unissaaq. Taava taakkua najoqqutaralugit aamma allattorneqartaramik qinnuteqaat qanga tunniunneqarnersoq. Taakkua najoqqutaralugit inississorneqartarput aamma sivisunerusumik ilaasortaasimasut aamma taakkua isiginiarneqartarput. Morsisi, ukiualunnguit matuma siorna aasarnerani takanani immiusserujoorlunga tassa immiunnikuugassi taamani Daavi Martensenilu sulerujoortusi. Ukiuaana puigulaariga kisianni tassa aqqaatiterneqareernikuusut taakku puttasut taavalu iluarsagassanik tulleriiaarerujoortusi. Havnemesteriuvutit, oqaluttuarinerulaarsinnaaviuk havnemesterimut una suna suliassarisara? Tassa havnemester suliassarisarpaa annerusumik Ullaakkut suliartoraangatta, imaluunniit suliartoraangama qulaaluanut. Taava puttasut misissortarpakka umiatsiaat ajunngitsumik pitoqqanersut, kalunnerit ajunngitsumik inissisimanersut, arlaannik soorlu kalunneq nunamoortoq kittorarsimappat ingerlaannarlugu aaqqittussaavoq. Una ilaatigut ajornartorsiutigisarpara sualummik anorlingaatsiarsimatillugu. Umiatsiaq ilaa pituutaaqasuttaramik, ilaa kittorartaramik taavalu inuttaminnik alakkarneqanngikkaangat aamma taanna piffissami annertuumi atuiffigisarparput sianeqattaarluta umiatsiaarsuit alakkalaarsiuk pituutaaq aaqqilaarsigit kalluunaveeqqutaa aaqqilaarsigit assigiinngitsorpassuupput ulluinnarni. Taavalu aamma eqqiluisaarneq takanani. Tassa nakkutigisassarpaaluqartarput taamatut sulininni oqarnittut soorlu pituussaarsimappat imaluunniit pituutaat nikissimappata taava aamma immaqa tassami taakku siornatigut aamma samminikuugakkit eqqaamavara serlersaarisoqartarneranut tunngasut ilaa. Aamma tamakkua immaqa eqqumaffiginiartarsimassagisut. Aappi. Massakkut TV-overvågningeqarput puttasut tamarmik illuaraq eqqaalu tamarmi. Sukkulluunniit takusinnaavugut aamma mobili atorlugu uagut takanani sulisuusut takusinnaavarput. Arlaannik ajortoqarsimappat ingerlaannarlugu taava suliaq aallartissinnaasarparput pinartoqaraangat. Kisianni ukiuni kingullertigut umiatsianik imanna serlersaartunik ajornartorsiuteqanngilagut kisianni ilaasortagut weekenderluta aallararaangata biilii ATV-vilu tassa taakku annerpaajupput maannakkut serlersaarfigineqartartut. Taava una tikilaartigu aamma naammagittaalliortoqartarnera, soorlu immaqa inissat inigineqareersut arlaanninngaanniit naluara avataaninngaanneertuusimasinnaasut imaluunniit allaninngaanniit soorlu ingiaanerit imaluunniit naammagittaalliutit suugaluarnersut taakkua aamma naammattuullattaartarpasi. Taamaappa? Suu, taamaappoq, siullermik oqaatigilaarlara una ajuusaarnaraluartumik ukioq manna ilaasortagut arlalissuit inissamik qinnuteqanngitsoorsimapput puiorlugu. Taamaalilluni uagut qanoq iliorsinnaanngisagut naammagittaalliutinngortarlutik. Tassa taanna pingaaruteqartorujussuugami ataatsimeersuareernerup kinguninngua. Inissanik qinnuteqarnissamik nassiussuisarput, kontingenti 500 kroner ilanngullugu. Taava aamma nakkutigisatta ilagivaat pinngitsoornatik umiatsiaq taanna taama normulik puttasumik uani taama normulimmiissooq. Taannaanngikkuni taava piarnerpaamik illuartinneqassaaq. Taavalu aamma pingaaruteqarpoq ilaasortagut feriarsimatillutik inigisatik atunngikkaangatigit avataaninngaanniit tikeraanut atorsinnaasaratsigit immikkut akilersillugu. Tamakkorpassuarujussuupput nakkutigisartakkagut soorlu papiliamik aappaluttunnguamik imaluunniit plastikkimik ikkussisarpugut umiatsiamut. Piarnerpaamik saaffiginneqqussut attakanunga allaffimmut arlaannik aaqqitassaqartoqarsimappat. Taanna naammagittaalliortarneq eqqartoqqilaarlugu, paasigigaanni aamma tassa attaveqatigiittarfimmi tassani quppernissinni tassa ilaasortat allagaqarsinnaapput immaqa ilaanni toqqaannarpallaamik aamma saqqummertoqartartoq ila, imatullu paruaallutik imaluunniit qanoq pinerpoq arlaannik naammagittaalliorlutik ila. Taanna sami qanoq atorneqartigigami? Ilaasortanut innersuussutigaara kissaatigingaarlugulu naammagittaalliorniarunik FB aqqutiginagu. Tassami tassuuna naammagittaalliortoqaraangat, attuumassuteqanngitsut qaleriiaarlutik ilanngussulertarput, ilai nakkarsaasut, ilai akerartuisut attuumassuteqanngivissut. Taakkualu uagut naammagittaalliortut ikiorsinnaanngilagut, susinnaanngilagut. Taamaattumik naammagittaalliorniaraanni toqqaannarlugu allaffimmut saaffiginnilluni oqaloqatigiinneq. Taanna tuaagami aaqqiissutaasinnaasoq. Kisiannili nammineq toqqaannartumik takanunga saaffiginnissinnaanngikkaanni allaganngorlugu Maalikkut. Taava tassa taakkuinnaapput bestyrelsip suliarisinnaasai naammagittaalliuut aaqqinniarlugit, kisianni FPK-rtut uagut qanoq iliorsinnaanngilagut. Kaali, taanna tapersiinnarsinnaanngorpat oqaatigisaa toqqaannaq saaffiginnittoqartassasoq taamatut allaannarani ila, Tassa pitsaanerpaarpaajuvoq kikkut tamaasa saaffiginagit akisussaasut saaffigigaanni. Aamma aaqqinniarnera sukkanerujussuussaaq allaganngorlugit tunniukkaanni kikkut tamaasa kalerrinngikkaluarlugit. Aamma pitsaanerpaassaammi taamatut attaveqatigiinneq nuannernerussagami. Nuanniittarnermik naammagittaalliortoqarpat aamma Morsip oqarneratut takanunga attuumassuteqanngitsut ilanngukkaangata. Allarluinnarmut saalaalerpunga taanna Sisimiuni angallataatillit aamma ukiut tamaasa juuniunerani qassitsiviani eqqaamanngilaarpara ilisarnaatigisarpaat Sisimiuni arnaqquassaartitsisarneq tassa angallataatillit taanna aaqqissuuttarpaat takananilu inuppassuit aamma najuuttarput. Siorna ingerlanneqarpoq kisianni ukiut siuliini ingerlanneqartarsimanngilaq. Taanna angallataatillit ukiup ingerlanerani suniguna aamma sammisassaqartitsisinnaasartut immaqa ilaasortanuinnaanngikkaluartoq. Ilaasortaanerusunut eqqaassagukku, puttasuaqqariaraangata ukiuni siuliini sisamanngornikkut unnukkut arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanut ilaasortat illuutitsinniissinnaapput katerisimaarlugillu oqaluttuaqattaallugit aammalu misigisimasatik oqaluttuaralugit avitseqatigiillutik ilisimasanik. Tassa siusinnerusukkut ileqquugami arnaqquassaartitsineq qangaanerusoq. Taava siulersuisunut oqaratta tamakkua ilaasortat kajumissutsiminnik soqutigisallit taakkua aaqqissuukkunikkit pitsaanerupput. Taamaalilluni siorna taamatut aamma ingerlavoq. Taava imaanguatsiarpoq taanna arnaqquassaartitsisarneq immaqa tassaanerusoq soorlu Sisimiormiut takanungarlutik aamma najuuffigiartorsinnaasartagaat imatut allanik annerusumik immaqa aaqqissuineq ajoraluarpoq. Peqatigiiffik taanna aallarneqqaarami tassa ukiorpassuit matuma siorna ila aallartissimavoq. Paasiniaaninni tassa paasivara 1979-imi pilersinneqarsimasoq maajip arfineq-aappaani 7. maj. Tassalu siorna 2024-mi ukiut 45 nalliussisimavarsi. Taava aamma misissuilaarnerni paasivara soorlu ukiuni 25-ni ilaasortaasimasuni aamma ataqqinaammik ilaasortaqalersimasoq. Taakku naammattuukkakka atiitaalluinnarlugit akornatsinniikkunnaaraluartut maani nalunnginneqarluartut Anguteraq Davidsen, Jørgen Lings, Christian Lennert Akannguaq ila. Tassa tamakkuusimagunarpoq immaqa aallartisarnerani peqataalluarsimasut. Tassa ataqqinaammik ilaasortanngortitsisarpugut ukiorpassuarni ilaasortaareersut takusinnaagaangatsigit aamma kingullermik ukiut siornaak taamatut iliortoqarpoq. Angutit utoqqaat suli maaniittut ilaasortanngortippagut. Qanoq eqqaamatigivigit tamakku siulliit takanani peqatigiiffimmi ingerlatsisimasut? Takuneqarsinnaapput ataatsimiinnerni allattorneqartaramik tamakku tamarmik ersipput. Ukiorpassuarni aamma sulisoqarsimasoq takusinnaavarput. Ukiut ikittuinnaanngitsut kisianni amerlasoorpassuit sulisoqarsimasoq. Aammalu siulersuisunut ilaasortaasoqarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Havni Mesteri, Kaali oqariarmat atorfeqarsimasoq taava taanna apeqqutilaarniarlugu Havni Mesteri tassa atorfiuvoq taamatut. Ja, atorfiuvoq, soorlu massakkut qaqqaatserivugut taava oqalluiumaarpugut novembarip naaffaarelernerani. sikuniarnera peqqutaatillugu kisianni aamma takassuunga forsikringia naasarami novembarip naaneranut. Taava pinngitsoornani qaqettariaqarami puttagasut. Taava ukiup sinnera sapaatip akunnerani marloriarluta klubhusi alakkartarparput kisianni atorfigalugu soorunami kaasarfimmiussannguatsinni pissarsiffigisarparput ukioq naallugu. Taakkualu aamma utoqqalinersiaanut iluaqutaasorujussuupput. Illuutersi, taanna illuutinnguarsi tungujortoq, taanna qanoq atorluarneqartigisarpa? Atorluartaqaaq sualummik maannakkut aasiit aqqaassuuleratta ullaaq qulingiluanut ammarluta iseraangatta takanunga kaffiliorlutalu tiiliortaratta kikkut tamaasa isertikilluaqqullugit kaffisorit, tiitorit, oqaluttuartut, ilaa ullaaginnarsuaq qivittulersaartut. Nuannertupilupilussuusarput imminut sammilluni. Taavalu aamma aatsaannguaq Kaali eqqaasaa sisamanngornikkut arfineq-marlunut qulaaluanut klub åbneqartaratta takanani ila ammasarami ilaasortat kikkulluunniit taava bestyrelsiminngaanniit aamma piumasut wormsiittarput oqaluttuaratta, innersuukkusunnaqaaq ilaasortat amerlanerusut tassani piffissami qanittumi aallarteqqittassatsinni ilaasortat amerlanerusut peqataasalerumaartut. Kaali, illuuteqarassimi taavami siulersuisut ataatsimiiffigisarsimassavarsi takanna. Tassa. Qaammammut ikinnerpaamik ataasiarluta ataatsimiittussaavugut. Tassa. Taamaalinnerani ataatsimiikkulasarpugut. Innerpaatinniarsarisaraluarpugut kisianni pisariaqartarami ataatsimiittarnissaq. Qanoq maluginiartigisarpiuk Mosesip eqqaasaa tassa ilaanni immaqa nallukattarujoortut inukkaterujoortut imaluunniit oqaluttuaqattaartut atorluarneqartarluni taamatut aamma illit taamatut atorneqartut naammattoortarpiuk? Tassa nuannertarpoq inunnik takaaniittoqaraangat nuannertuaannavippoq. Kaffisorujoortut, tiitorujoortut, aammalu oqalunngusiartut nuannertaqaat. Taava taanna aamma tikinngilaartorakku siuliini apeqqutiginiarlugu tassa puttasut eqqartoratsigit. Taanna puttasunut ikaartarfinnguaqartarpoq taava kisianni nunami matoqartarami ila imaaliinnaq puttasunukarsinnaaneq parnaaqqasarlutik. Qanoq isumannaatigippa taamatut aaqqitaanerat? Isumannaatsorujussuuvoq soorlu Morsip oqarneratut serlersaarisarnerit aammalu susassaqanngitsut takununngartarnerat killeqartorujussuuvoq massakkut. Aamma ingammik taakkua TV-kkut nakkutilliisoqaleriarmat. Isumannaatsorujussuupput. Avataaninngaanniimmi imatut tassami susassaqanngitsunit iserfigineqartarpa imaluunniit tulaffigineqartarpa? Akuttusorujussuuvoq meerapalaat eqqaassanngikkaat. Nukappiaqqat eqaatsu ilaannikkut taamaaliortarput. Kisianni taanna pinaveersaartinniarlugu ikaartarfiit atortulersornikuupput. Qanoq taanna aamma Morsip apeqqutigiussaasimagaluarigaat qanoq taamatut avataaninngaanniit tulaffigalugit susassaqanngitsunit tikinneqartarnersut. Ja, takkuttoqartarpoq taavalu taakkua TV-overvågningi kingumut utertilaarlugu misissorneqarsinnaapput saaffiginnittoqaraangat. Pinartumik arlaannik ajoqusiisoqarsimapput imaluunniit. Taava una aamma ilanngullugu eqqaalaarusullugu qaammammut ataasiarluta siulersuisut ataatsimiittarput taava uanga nalunaarutigisarpakka qaammatit taassuma ingerlanerani susoqarpa takanani. Taava tassa taakkua siulersuisut tamuasassaat. Maannakkut siulersuisut kingullermik ataatsimeersuarnermut allanngoramik. Taava isumaqarpunga maannakkut pitsapilussuarmik ingerlalersut pinartoqarsimappat ullut tamaasa imminnut attaveqatigiipput soorlu linkerarput soorlu ataaseq allatut tamaasa takusinnaallugit. Taakku siulersuisuinnaat uanga ilanngullugu. Assut iluarpoq malinnaatitaaginnaviulluni susoqarpa susoqarniarpa. Assut taannartaa torragisupilupilussuuara taamatut inissisimanera. Tassa taanna aamma siulersuisuni immaqa toqqissisimanarsimassaaq taamatut attaveqatigiittuaannaavillusi Kaali. Taamaappoq. Tassa ukiut tamaasa ataatsimeersuartarpugut, taava ukiut ataaseq siulersuisuni ilaasortat pingasut qinigassanngortissapput ukiuni marlunni atuullutik. Taava ukiup tulliani inuit sisamat qinigassanngortissapput sinniisussallu marluk. Taamaattumik ataatsikkorsuaq siulersuisut taarserneqarneq ajorput. Ukiut allortarlugu allanngortoqassaagit taamaasiortoqartarpoq. Morsisi maanngarnissarsi tassa piareersarlutigu oqaloqatigakkit tassa havnemesteriusutit taanna siuliini ukiuni aallakaatitassiornerni sammigassaq paasiunnikuuara taamanikkut kisianni tassa oqaloqatigiikkatta oqarputit assistenteqartarputit oqarnittut tassa kisimiinneq ajorputit. Ja, maaqarsuaqarpunga assistentinik taasarpara. Kisianni nammineq taasarpara overassistent. Taanna nuannaarpoq. Aamma inuusukkunnaaratta taanna tullersortigisara 75-inik ukioqarpoq, uanga 73-inik ukioqarpunga. Taava taamaammat qangatuut arpalukaaginnavilluta sulisinnaajunnaaraluarluta nuannaartaqaagut ullaakkut suliartussalluta makissinnaasaarta. Taavalu ulloq naallugu angerlaraangatta qamuuna pissarsimalluta angerlartarluta. Aamma soraarninngoreerluni sofami innangaannarneq peqqinnarnavianngimmat nuannaartaqaanga uagut tamaasa arlaannik ikiuussinnaallugu takanani manna tikillugu suligama taavalu aamma taanna maaqarsuara. Illuutissinnilu aamma kaffisoriortarassi taatsiareerlugulu oqaluttuaqattaarnerit tamakku assigisaallu ilaa taamatut aliikkusersuutigerujoortarpasi aamma kisianni immaqa assistentillu imaluunniit overassistentillu marluinnaagaangassi immitsinnut aamma aliikkutariiloortarsimassaasi. Immitsinnut aliikkutariittaqaagut tusilarnermut tamatta ilaanni piumasaannitsinnut immitsinnut akiuullutalu oqaluttaaratta ila. Aamma uanga inuugama nuannersussarsiortoq. Imatut nuanniitsunik ujaasinik nuannarinngilara kisianni isumaallortuup pilussuullu. Taamaammat uanga imminut nuannersumik ujarlertarpunga inoqatikka allat annikinnerusumik. Taamaammat illarumalleriarluta ilaanni oqaluttuaqattaartarpugut naammatsiviullutalu illartartut. Tassa pulaartorinersut tassuugunnguaq naammassisussaagatsigu aallartilivilluta oqaluttualeraluaravit nutserinnilersaarlutit immaqa taanna naggataatigut aliikkutsiullugu oqaluttuarilaarsinnaaruttorit Kaali isumaqataavit? Ila, oqaluttuarnaq. Aammami aasiit oqartinnaa. Niuertuullunga nunaqarfiit assigiinngitsorpassuit niuertuuffiginikuugakkit taavalu aamma tunniarnerput pisortaaffigalugit. Oqaluttuassarpassuarnik naammattuuisarama. Taamaalluni nunaqarfiit arlaanni niuertuullunga arpaartippunga kalerrikkiartoraanga tassungagooq illumukalaarlanga. Taava paasinngikkaluarlugu ornikkakkit. Sunaaffa asasaariit. Asasaariit taama taagaanni ila aappariinngillat. Arnaviaa kalaaleq angutiviaa qallunaaq sunaaffa oqqanniarlutik nutserisussarsiortut. Asanninnermik ajornartorsiuteqalaarsimallutik oqqanniarlutik. Tassa ajornaqaarmat aamma nutserisuuinnalerpunga tassani. Misigileriallarama taakkua ajornartorsiutaannik peqataalerlunga. Pissutigalugu taanna arnaq sallaatsumik oqalukkaangat sallaatsoraarsuarmik nutsertarakku tassungagu. Taava taanna angut suangerluni oqalersoq aamma suangerlunga nutsertarakku tassunga arnamut. Ilungersunartupilussuuvoq taamanikkut kisianni nuannersumik naggaserneqarpoq isumaqatigiipput. Asanninneq ingerlaqqippoq. Taava naggataatigut skålernertaqarluni. Tassa tusarnikuuara imaattoq oqaluttualissuutit nuannersunik. Naluara ilaqqilaalaarusunnerit. Amerlalaartukasiugaluarput. Aamma uanga qanoq oqassanerput uppertorsuilaginnginnaminnga. Soorunami kisianni taanna tunngavigalugu. Kangaatsiami Naalagiarlugu soraarneq eqqartupallaarsinnaavara naggasiullugu. Juulliaqqami naalagiarluta soraarluta qummukarlugu aamma putumasorsuugami taamatut. Aqqusinik qummukarluta sermiinnaagami kameqarama. Apuutingaalerlualu ammut sisullugu. Apuutingaalerlualu ammut sisullugu. Immaqa pingajussaa sisusunga, nuliama meeqqagut oqaluukkai imminersuaq qimanniartigu piumalleruni apuukkumaarpoq. Taama oqartorlu paninnguara ernumarpasittupilussuulluni anaanani oqarfigigamiuk: Qimmimmi nerippassuk. Taama oqartorlu arnaata nakerinngivillugu saakkamiuk: Taamaattorsuaq qimmit nerinavianngilaq. Inuuneq nuannersumik atorlugu nuannersorpassuaqarpoq. Moses Willumsen, neriuppunga kingusinnerusukkut aamma oqaluttuavit ilai tusarfigisinnaajumaarigut. Qutsavigorujussuarpakkit aamma illit. Qujanarujussuaq. Sisimiuni angallataatillinninngaanniit havnemesteri. Taavalu aamma siulersuisuni Carl Berthelsen, siulittaasup tullia. Qujanaq aamma illit takkussinnaagassi. Aasarsiorluarniarisi angalasalerussi. Qujanaq ilissilu. Angalaartalilivikkunnarsigassi. Aallakaatsinerlu tassa toqqaannartoq Sisimiuni isiginnaarneqarsinnaasoq aamma saniatigut YouTubekkut isiginnaarneqarsinnaasoq toqqaannartoq kingulleq kingulliugallartoq ullumikkut juunip aqqarngani Taseralimminngaanniit misilillugu aallartipparput. Tassa iluatsissimassasoq qularnarpallaanngilaq. Kisianni tassa Sisimiut TV-ata aasaanerani uninnganissaa pissutigalugu toqqaannartumik aallakaatitsisarnerit ullumikkut tamaanga killeqarput. Ukiaru septembarip aallartilaarpat toqqaannartaleqqissaagut studiatsinninngaanniit taavalu ukiap ingerlanerani juullip qaammataata tungaanut, piffissap ilaani aamma maanngaanniit aallakaatitsisarnissaq taanna misileqqinniarumaarparput. Kisianni taanna qularnanngilaq pingasunngornikkut arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit toqqaannartarnerit ukiaru ingerlateqqissagatsigit. Kisianni sapaatip akunnera tulliani pingasunngorpat taavalu tulliani avani tassa marloriarluta lokalimi aallakaatitseqqikkumaarpugut toqqorsivimminngaanneersunik taakkualu pisarnertut pingasuninngaanniit ualikkut aallartittarumaarput aqaguani ullaap tungaanut isiginnaarneqarsinnaasussaallutik. Tassalu taakkua sisamanngornikkut taamatut ingerlattarnikuugaluarpugut kisianni massakkut pingasunngornermut nuunnikuugatsigu tassa pingasunngorpat, pingasunngornerit tulleriit marluk juunimi taakkua aamma aallakaatitsivigeqqilaarumaarpugut kisianni toqqaannartuunngitsumik. Qujanaq unnuk manna unnussiorluarina sinilluassamarinalu.